Gɔaa ni bia kɛ mal di lar wec lɔcdä tɛth ɛn dämandun yɛɛr, cɛ ben walɛ kɛ cäŋ kɛl kiɛ cäŋ in jiöl kä pay diɔ̱k ruɔ̱n 2026. Inɔnɔ. Nɛy yɛn nɛy diaal yɛn bun da̱ŋ diɔ̱k tin lɛt bum kɛ kui̱ nuɔɔrä kiɛ kui̱ riɛk mi te kɔn thi̱n. Nɛy tin pal, nɛy tin te ko̱o̱r, nɛy tin te kä social media. So lar yɛ tɛth lɔaac ben nɛy diaal la go̱o̱r guamɛ kä pec, jiök yɛ lat lɛt kɔn, lat mi di̱i̱t lɛt kɔn ni kɛɛl. Inɔ cɛ ben walɛ kɛ jɛn cäŋ mɔ kiɛ cäŋ kɛl kä pay diɔ̱k, ruɔ̱n 2026 kɛ ɣöö tëëkɛ mi go̱o̱r bä bä lat yɛ ci mɛn ŋäc yɛn raan bä kɛ lɛr i̱ com ni kɛ ta̱a̱ gaŋ dee kɔr gaŋ kɛ jɛ kɛ gua̱n tɛɛr. Ɛn tin bä lat bikɛ agenda ni da̱ŋ rɛw, duundɛ agenda kɛl bɛ tekɛ bɛ di̱t. Agenda nhiam bɛ di̱t, agenda rɛwdɛ kɛ kɛn com ni bä, agenda rɛwdɛ dɔ̱ jɛn bi kuɛɛr. Ala ɛn go̱o̱r bä ruac ɛ walɛ kɛ tin tuɔɔk kä nuɔɔrä bä kulɛ mat kɛ freedom. Kɛ ɣöö ŋu gɔaa, ɛŋu ɛn ku gɔlɛ gɔaa thi̱n kɛn tɔ̱tɔ̱ni min kulɛ wä ko̱n nɛɛkɛ kɛ freedom kɛ ɣöö dee raan lɔar. Inɔnɔ. Bɛ lat kɛ nuɔɔrä kä bɛ wä na bɛ wä ko̱n nɛɛkɛ kɛn min ci tuɔɔk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n i̱ kɔn ŋa̱c. Kä wi̱i̱ ti di̱t ti. Agenda rɛwdɛ bä ruac, bä riɛt bä lar tëëkɛ riɛt cuŋ mi go̱o̱rä bä lar ŋuɛn diaal ni te kä Maiwut, Greater Maiwut, Greater Maiwut, including Luŋucuk. Inɔnɔ. Go̱o̱rä tëëkɛ riɛt bä lar kɛ mi riɛt cuŋä. Cɛ gɔaa, ɛn ci lɔcdä tɛth. Tɛth lɔaac ɛn nhiam dee lar ɛn ɣöö ci lɔcdä tɛth kɛ mɛn ci tuɔɔk kä Mayɔm kä ŋuɛn Buli. Mɛn ci tuɔɔk Mayɔm kɛ ji̱ Abiɛmnɔm. So ɛn bɛ lar yɛ ŋuɛn Buli kɛ ɣöö tëë nɛy ti ŋuan ti la guic kä social media ŋuan lan a gak lan a kuäth. Ɛn ta̱a̱ kɛ luth dee rɔɔdɛ luɔth. Mi dee rɔɔdɛ luɔth bä, the same to dee ram mi dɔ̱diɛn bä dee respect. A cäŋ ram mi kui̱ni jɛn kä kiɛ ram mi ricdä. Inɔnɔ. Kä jɛn ta̱a̱ tekɛ nɛy diaal ruac kä social media, but mɛn ku kɔn rɔ lɛ bɛl kɛ jɛ, ɛ kɛn ti ku kɔn rɔ lɛ guic tɔ ti tuɔɔk tɔ. Tin tuɔɔk ɛn tämɛ, ɛ kɛn bi kɔn luäk kɛ kä ram mi cɔal i̱ ja̱. Kɔn duundan gak rɔ kä kɔn can rɔɔdan defend. Ala defend ɛ very important wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw mi kurɛ defend ji̱ raan la ya luɔth kɛ ca duuni ca ci raan wä thi̱n bɛ wä lɛl kɛ ɣöö bɛ ŋa̱c ɛn ɣöö mi wee wee mi wee yar jɛ. The same to bi ri bɛny bɛ ben bɛ duɔɔr ben yar kɛ jɛ. Mi wee wä näk ni raan bɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ɛn ɣöö mi ka̱r raan näk ɛ jɛ ŋo̱o̱ri bɛny tëë thi̱n. Ba raan näk köö nɔnɔ bikɛ yo̱c car kɛ naath kɛn kɛ ni wä thi̱n bi kɛn ŋa̱c ɛn ɣöö mi kɔn ɛmɔ wä la̱t. Mi jiääk run bi nɛy tɔ̱ ɛ ben cuɔl kɛ kɔn. Ɛ jɛn i̱ cieŋ kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw in general. So dee lar ɛn ɣöö ci lɔcdä tɛth kɛ mɛn cia la̱t yɛn ŋuɛ̈ni Mayɔm. Inɔ. Kä jɛn ɛ gɔ̱ɔ̱n ɛ ci ɣöö tëë mi luɔt kä mi dee ɛ ku lut kɛ yɛ kɛ nuɔɔrä. But mi ca duɔl la̱t ci gaat ŋuɛ̈ni kɔn ɛ caŋ ɛ tëë naŋ ɛ tëë kual ɛ wä nyuɔɔr ci ɣɔk. Tëë wa nyuɔɔr ci ɣɔk wa ɣä näk. Ɛ kum mi kual nööŋ ni ɛ na i̱ ben dhöö ca wä ku jiäk ɛn ɣöö kɛ kɛn nɛy ti kual ɣɔk. Ca ɣä dee näk. Ala ram mi kual duɔɔr ca dee näk mi kual material. So dee cuɔl material kɛ ɣöö mi ca wä kɛp ɛ a naŋ mi ɛ kum kui̱ dee kɛp. Ca dee thil kum mi dee na naŋ kä county dee naŋ na county nɛy ti kɔ̱kiɛn. Kɛn mɛ tuɔɔk kiɛ state. So mi ca kɛp kum dee te ni tet kä wut dee kɛp kɛ la ram mi te kä Unity State dee lar mi na kɛ dee kɛp. Kɛ ɣöö görkɛ ni ɣɔk dee ɣɔk dee yo̱o̱ pɛc kä dhɔrkiɛn dee ram mi ciek dee wä däk ram mi pɛc kɛ watdɛ dee ɣɔk tɔ dee bɛ rol mi kɛn ni kual ɣɔk puc dee ɣɔk dee loc ji̱kiɛn. Jɛn guic kɔn mi ɛ kumɛ dee lat nɔ. Mi cɛ jɔc ɛ mi ciɛ gör ni ɣöö ba kä päl ba kä yieen. Mi ca naŋ kä Unity State dee naŋ ni kä central level kä ŋa̱t. Mi ca lo̱k ni ɣöö yian kä Unity State dee kɛ naŋ kä sijin te kä Jubɛ. Dee cu yieen kä sijin kä Blue House guay kɛn jɛ kɔ yieen kɛn kä thi̱n. Jɛn ta̱a̱ lɛt kɛ kumɛ nɔ. Cu ɣöö naŋ kɛ raan naŋ kɛ na mafath diɛn ba kä mafath mi wä lar ɣöö naakɛ. So bɛ jɛ. Ɛmɛ bec bec kä jɛn kumɛ mɛn go̱o̱r ja̱a̱ŋ ɣöö dee kɛ wec kɛ jɛ kɛ ɣöö ja̱a̱ŋ kɛ evil. Kɛ nɛy ti ji̱ cɛn. Go̱o̱r kɛn i̱ ɣöö yɔɔ mi ci nɛy yɛ wi̱i̱ a lɛt mi jiɛɛk. Bɛ gɔaa kɛ ɣöö bi nɛy lat kɛ ɣöö thil ram bi nɛy lɛl ɛ kumɛ ci nɛy lɛl duɔɔr. Yɔɔ mi cia ben cia nɛy ben tiam cia duŋdun lɛt yɛn a ben col bi nɛy wä kɛ kumɛ kɛɛl ba yɛ wä lat jiɛɛk. Ɛ jɛ lat a lat kɛnɛ. Kä lat mi cɛ nɔmɔ cɛ gɔaa ala wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw go̱o̱r ɣöö bi raan bi dhil lɔar. Kɛn ɣöö bi lɔar tëëk ti la lät te bi ja̱ lɔr. Ce̱tkɛ mi ca ku lat ɔ ji̱ Mayɔm walɛ. Koc ci ŋuɛ̈tni ɛ lat ɛ thil pɛl kɛ lɔc mi guäth guäth. Ala Mayɔm kɛɛliw nɛy ti alan ka gui̱cni kä social media wala raan wee kɔn bul te nɛy ala ji̱n buɔl mi ɣɔr Salva Kiir Mayardit cu lar ni ɣöö ji̱n buɔl. Bul ti thuɔɔk kɛn nɛy ti ci wä jiɛɛn walɛ ti wä nɛy ti näk na go̱rɔ. Ci ɛ kuäär ɛ näk ti jak na jak nak ikɛn näk. Ɛ kɛn bul in dee raan fraud kä ɣär gat bul ikä bul ŋɛɛny. Kɛ ram ŋɛɛny ca yak. Cɛ nhɔk ba yak. Kɛ thil ci ɛ cäŋ cɛ dee ɣɔn ɛn ɣöö dee jiök bä ji̱n ɛ can ɛ strategy lat kɛ can biɛt ɛ kɔn yak kam lɛr cäŋ ca rɔ rial kä ban kul lɛl. La ŋɛɛny a pen ɣöö dee guam a lip. La jɔc ɛ bɛ mal hak. So nɛy ti ŋuɛn dee wä ko̱ri kɛ la bul in bul tin bakɛ ŋa̱c ɛn ɣöö kɛ bul. Ci nɛy ram mi lar mëëdan mëë latkɛ ɛn ɣöö ca na näk i̱ cuɔ̱ɔ̱ŋ ci nɛy bi lar i̱ buɔl. So gɔ̱ŋ ɛ ca̱a̱r, gɔ̱ŋ ɛ ca̱a̱r gölkɛ. Nɔmɔ ɛ jɛn ɛ go̱r wi̱c muɔ̱ɔ̱n, wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw canɛ mɛn ci tuɔɔk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n canɛ nɛn. Mɛn cɛ jɔɔc ni ɣöö ca kuäär ɛn puɔ̱ny cɛn ɛn cɔal i̱ ŋa̱t mɛn kuäär Iran ca näk. Mɛn kuk ji̱ tëëkɛ 40 years wi̱i̱ kɔaŋ. Kuk rɔɔd na kä ca dɔaŋ mi di̱i̱t mi dɔŋ wi̱i̱ jiɛɛk kuɔ na la näk wi̱c. Kuk na ŋuɔ̱t buɔ̱m buɔ̱m ti Islamic law ti ca luaŋ kä go̱o̱r dee wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw dee rɛt kä Islamic kɛ buɔ̱m. Inɔ. Ci America nhɔk ɣöö dee nɛ diaal dee kɛ te freedom cɛ jiɛɛn cɛ gaat kɛ naŋ. Kɛ ɣöö yar kɛ ni duundɛ jɛn mi ci dee ɣöö bi na te freedom. Gat mi jɛn ɛ na näk ro̱o̱dɛ mi te buɔ̱m bi na näk bi na control kɛ buɔ̱m mi lo̱k kɛn ɣöö liŋ kɛ ruacdu la ba i̱ pal la Kuoth. Ci America mi jiɛɛn kɛ ɣöö ŋɛɛ jɛ thilɛ Kuoth te thi̱n wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n nɛ diaal. Gɔaa ɣöö dee ram lɔaar kɛ lɔaarɛ. Ci mɛn cieŋ na America mi lɔr na. President Donald Trump la yɛn a nɛn thuɔr jɛ kä mɛn rap ni. Mɛ nɛy mi ji̱n bi lɛk bäkɛ yɛ nyiw nhɔk yɛ wä kudɛ ci wä jek by chance. Ca yɛ pen ben kudɛ bɛ wä a bä ba yɛ ben thur kɛɛl thɛ mi yɛrɛ kɛ jɛ. Ɛ jɛn kuäär in thuɔk nɔ mɛn kual go̱r wi̱c muɔ̱ɔ̱n pɛl. Cu kuäär mi lɛr ɔ bɛ te distance kɛ na ba pal la Kuoth ca riɛt ri̱t cɛ mi jiɛk lar. Bɛ lar a ca gak. So kuäär tɔ ɛ kɛn nɛy tin ci ram ca näk kɛ Iran. Next to cɛ President Salva Kiir example kä South Sudan kɛ wut yal Museveni kä Uganda. Kä nɛy tin go̱o̱r ɣöö dee dhil näk kuma America. Kä nɛy tin yɛr ɣöö dee raan dee luar wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Inɔ. Kä tɛmɛ tuɔɔk guamɛ kä Iran tamɛ. Ci nɛ diaal cikɛ celebrate, ca celebration lat canɛ nɛ mëë ca ŋa̱c in mëë ca näk pan kuäärɛ li̱w. Ca celebration lat wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ li̱w. Ɛ ji̱ Iran ci ma wi̱c muɔ̱ɔ̱n dɔ̱diɛn. Tɛ dhɔac kulɛ tɛth wi̱c muɔ̱ɔ̱n dɔ̱ŋ tin Christian ku ikɛn ŋa̱c ikɛ luar ku ram mɛ dee wi̱c muɔ̱ɔ̱n dee gɛr kä mi dɔ̱diɛn bec bec. Mi dee Kuoth luaŋ na kɛ jɛ. But ci Kuoth ŋun kɛ ŋäc Kuoth ɛ jɛn lat in duer cɛ kam ji̱ Mɛrkɛ mi, ji̱ Mɛrkɛ mi dee wä thiam piny ca carɛ dee näk bä dee käp ci dee wä thiam piny ci dee näk. Ɛ Kuoth wä dɔ̱mac naŋ kä jɛ mɔ ba wä näk. Kɛ wä mɛ lat jiɛk. Go̱o̱r wä cäŋ na jiɛk kä Kuoth ɛ lat kɛ dee na te freedom dee na lɔr. Ɛ la ŋuɔ̱t in tekä Bible. Riwdiɛn ŋän diaal kɛn tekä democratic government. Ɛn kum mi lɛt kɛ pure democracy, lɛt kɛ ta̱a̱n tekä Bible. Ɛ la jak na jak lɔr. Ɛ cäŋ jiök nɛ bä rɔ cuŋ ɛ kuäär dee jiök i̱ lip tɛm yɔc tɛm ben bi rɔ ben go̱o̱r na bi rɔ ben cuŋ. Thilɛ mi dee nyiiri bɛ i̱ käp i̱ näk ɛ ji̱. Ɛn ram mi nyiir raan kɛ kui̱ kuäär kä kɛɛliw. So ram mɔ ɛ cɛytɛn. Mɛn ca lat ɛ gaat buli. Tëë lar ni wä mi gɔaa. Mi gɔaa. Mɛn bia ku nɛn jɛn. Cɛ ŋi̱i̱c ci kɔn ruac. Tëë mi ca lar in guam tëë nɛy ti ŋuan ti ci ruac cua video diɛn cua bi loc ca lar ni wä ca sura gan tëë kɔn ya ŋuɔ̱t ca dee jak kä social media. Tëë nɛy lat ɛn. Bat nɛy cua ben in guam cua bi lar ni wä duer. Lar ni wä lat kɔn riɛkdan, lat kɔn ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n. Ci duer. Ala wi̱c muɔ̱ɔ̱n mi luɔ̱k ɛ naan tɛ luɔ̱k ɛ yɛ kɛ tin ci nɛn kä social media tin lat kɛ yɛ jiɛk kɛn tin lat yɛn kɛ bɛ kulɛ jiɛɛn America bɛ kulɛ luɔ̱k mi bit yɛn gua̱a̱n luɔc kɛ yɛ thi̱n. Cɛ dee ruac thi̱n kɛ nhɔk yɛn kum dun dee jiök ji̱ wi̱c muɔ̱ɔ̱n dɔ̱ŋ ŋu wi̱i̱ buɔl kä nɛy ti nhɔk raandiɛn. Thil nɛy ti bɛ raar kä social media ti cɔɔl i̱ bɛ luɔ̱k nɛy. The same to mi nakä yɛ bä kä bit yɛn. I̱ run dee dueer in kua lät kä nɛy pɛl pɛl tɔ dee kɛn wiak bi nhial dee tin ca lät kä yɛ dee kui̱ wi̱c muɔ̱ɔ̱n dee ŋa̱c ni ɣöö lät yɛn na jiɛk. Ciɛ duŋ a biɛm nɔmɔ ca waŋ ɔn tamɛ diɛ jɛ canɛ nɛn kɔn diaal kä social media. La nɛy di kui̱ share kä social media kɛ ja̱a̱ŋ themselves. Tin kuɔ kɔn share mi da̱a̱n kɛ nhiam. Ɛ kɛn jɛ kä tɔ̱ kä social media ni mɛ wee run. Cu kulɛ ben kä nuɔ̱ɔ̱r te kɔ̱kiɛn ku raan la ben kä bɛ kulɛ lat bɛ kulɛ ruac thi̱n. Mɛn ku kɛn share kɛ jɛ ŋu. Ɣöö ba kulɛ wee ci nuɔ̱ɔ̱ri cikɛ wec ci kɛn ɣä waŋ cikɛ civilian i̱ kɛn kɛ näk. Ba lia̱a̱ ëë dan ëë ca kulɛ näk civilian gaat kɛn mɛn. Ba kulɛ päl. Ba lia̱a̱ ëë nööŋ kä nɛy ti ca suspect people ti jɔɔc kɛ ji̱ thiec jiɛɛn ti kɛn kɛ bi näk ci ɣɔk. Ba päl ba kulɛ lat ni ɣöö ca kɛ mak. Cɛ ŋi̱i̱c duŋ kɛn kɔn nɛ kɔn kulɛ jakä social media ɛn tɛ dee evidence dan kulɛ aŋu. So dee kɔn thil evidence. Jɛn kulɛ gɔaa kɛ ɣöö ɛn ja̱ŋ ŋäc kɔn ɛ gua̱n cak cak. Ciɛn tɛ a biɛm nɔmɔ ca waŋ thilɛ gat ɛ a waŋ thi̱n, thilɛ gat ɛ a ŋot thi̱n. Waŋ ni puɔ̱ny keny baŋ ci ro̱diɛn bar kɛ ɣöö ni mɛn i̱ mac waŋ ci rɔ naŋ. Kɛ ɣöö kɛn ja̱a̱ŋ la wi̱cdiɛn te cuŋ mi mac waŋ bi kɛn ŋa̱c ba wuni joc bi mɛn bi kɛ ɣöö mi bar kɛ rɔ gaat. Nuɔ̱ɔ̱ri mɛ la ka näk ɣöö la wa dɔɔk bi wuni dɔɔk bi kɛn luaŋ ɛn mi. Kɛ ɣöö ŋäc kɛ rɔ kä ɣöö kɛ ji̱ köör wuni ɣöö i̱ ko̱r te ti di̱t ti ca luaŋ ti macini. So la cua jɔɔc bɛ na cu joc bɛ na ben jek bi gaat bi mɛn te nyɛl nyɛl kɛ ɣöö ciek nuɔ̱ɔ̱ri ca riŋ ɛ bath kɛ ɣöö guic jɛ wut ɛ kɔɔr. But kɛn ja̱a̱ŋ ni kɛ mɛn i̱ kɛn dɔ̱ma liŋ a biɛ wun ɛ thuɔ̱k bi kɛn ŋa̱cni ɛ ba nɛ kɛn jo̱o̱cni ɛn tɛ̈ bikɛ yo̱o̱ pi̱i̱r ɛn tɛ̈ thilɛ gat i̱ ba jek mi ca näk ki nyaar ki ŋa̱t cikɛ wä. Kä waŋ tecni ba nyuɔ̱th yɛ kä social media kɛn ruac kɛ thi̱n mɛ kua̱r di̱t ɛn ɣöö ca na näk. Ɛn tɛmɛ ca tec waŋ. Ca wec waŋ kɛ li̱w cɔɔl nɛy kumɛ kä ɣöö dee ben dee nɛy bi luäk ala ku kumɛ lɛ ben bɛ kulɛ ben yiëëth kɛ nɛy ti kɛ nɛy jiɛn wä nɛy ti bi na bi näk nɛy ti nööŋ kɛ ti nööŋ ni kɛ kumɛ i̱ bakɛ ben yiɛn ca bi näk ni kɛ. Thieekɛ nam cia ku näk kä ciɛ kɛ nɛy tëë kɔn inaŋ ŋɔak. Cuɔl kɛ cutdiɛn kɛ ɣɔk kɛ ca la lan ɣöö ŋuan na ti ba näk lo̱k kɛn. Nɛy tëë kual ɣɔk kɛ tëë wä ɣɔk bul kual kɛ nhiam ti ba kɔriɛn ku luk ŋuɛn kɛ döör jɔk mɛ ka̱n kɛ kɛp ka̱n kɛ nööŋ bul kä ka̱n kɛ yiɛn. Nɔmɔ tɛ cia guic ɛ jɛn ku liaal ben ben ɔ bɛ kuäär ben jɛ ba kuäär ben näk kɛ ɣöö kuäär jɛ ram la ti jiäk. Gɔaa ni ɣöö cɛ li̱w. Ɛnɔ. Kɛ ɣöö ba kulɛ ŋa̱c ɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö jɛn ciɛ bi ŋa̱c ɛ ku thuŋ li̱w ɛ wä, but ba ŋa̱c ɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn ɛn ɣöö mi lät mi jiääk la guut ɛn kä ji̱. Kɛn ɣöö ba ŋa̱c ɛ nɛy ti kɔ̱ŋ ɣöö mi wä raan mi jiääk wi̱i̱ a lät kä ba kɔr ɛ luk ɛ nɛy ti lät mi jiääk ba bɛ näk. Bɛ ŋa̱c bi naar ɛ luäk bi ŋa̱c mi wä duɔɔk lat bi ko̱r nööŋ ɛ ji̱ kɛɛl ba bi riɛk ben tuɔɔk mi wëë kɛn ca puɔ̱ny ni jiäk ba ram mi dɔ̱diɛn bi näk kɛ dul bi rɔɔdɛ luäk ɛ kɛn ni wä. So nɔmɔ ɛ jɛn duɔɔp ɛ ku naar la gɛɛr ɛ ram mi jiääk mi lät na jiääk ɛ jɛn gua̱a̱n ku la dual ɛ thi̱n bɛ rɔɔdɛ ku la ka̱p cuɔ̱ŋ bɛ rɔ jac ram mi ci wi̱i̱dɛ bath. Ja̱a̱ŋ ci ŋi̱ethiɛn cɛ bath ni ɣöö kɔn nɛy lät history South Sudan ɛ kɛɛl cɛ thil. Cɛ thil. Kömi lo̱k kɛ nɛy rebel dee kɛ nɛy te ji̱ kumä ba dee kɛn kɛ cɛŋ gɔaa. Cɛŋ na jiäk ni rɛy Jubɛ näk kɛ na rɛy Jubɛ nɛy te kɛɛl kɛ. Kueth kɛ na ji̱ kuäär wa mi tëë rɛ ko̱r bi raan jiɛn bɛ ciɛ man wä näk. Wä kɛ mi kueth kɛn cɛ mëë wä kɛ wut ɛmɛ kueth jiök. Kä däk ɛn rɛy lɔɔkä näk ɛ gaat kɛn mɛn kä waŋ tec dhɔaariɛn kä kuɛth kɛn ɛ jiök ma kal kuɔl. Cieŋ kɛn a jiɛk kä wa mi lat kɛ duɔɔr ɛ jɛn ɣöö ci wi̱cdiɛn ruëëc cɛ ku lät ciek ɛ kɔn nɛy ti pay ben ben ɛmɛ cikɛ liberation ku lɛl yikɛ South Sudan ku ka̱m raar ikɔn ku lon ben ɛ gaat kɛ kɔn nɛy ɛ kun. Ci ku kɔn ɛ pay ben ben recently. Ɛn ɣöö kɛn kɔn nɛy tëë tuɔk history ni wal cu kɛn ku lɛ guɔ̱ɔ̱r kɔn dɔɔr kä cu kɔn ɛ ben guut bä history kɔn. Cɛ bath wi̱i̱diɛn. Kɛ ɣöö cɛ bath wi̱i̱diɛn ba dhil nyuɔth kɛ dup ti ɣän dup ti a nyuɔth kɛ bul. Bi cikɛ raan näk ram kɛl kɛn näk ba kɔr in luk naath ba ram kɛl ca wä jɛ ba näk ba cu ram i̱ kɛn näk. Bi na cu wiɛɛ kɛn diaal kɛl bi nuɛɛri cu wiɛɛ kä wiɛɛ ja̱. Ɛnɔ nɔmɔ ɛ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ mɛn ca lat ɛ gaat buli. Ɛn dee lat yɛn ɣöö kɔn nuɔɔrä ɛ jɛn ɛ go̱o̱r kɔn ɛn ɛmɔ ca go̱o̱r ɣöö ca lät ni discrimination kä ina bä social media bi na mi kunh rɔ baaŋ. But ɛ luäk kä kɔn nuɔɔrä mi ŋäc kɔn ɛ bä. Mi go̱o̱r yɛn ɣöö bia kɛc kä duɔɔr kiɛ go̱o̱r yɛn ɣöö bi raan kɛc ram mi a däman näk go̱o̱r yɛn ɣöö bi naan naŋ bi̱i̱ mi mëëdan. La i̱ ben kueth ŋak ci ku dɔɔr kui̱ di wi̱c ti nyuur kä ca ŋak näk ku lɛ cam ni kuan ku lɛ kueth diaal jiɛk ba lath bä ku lɛ kɛc. Cɛ thuɔ̱k ba cu naŋ. Ba duɔɔr cu lat kɛ ɣöö mëëdan ca duɔɔr lät a ci gua̱n duɔɔr kä mi lat kɛ duɔɔr jɔk dee ca cɛ te thi̱n. Ɛ jɛn i̱ gak kɔn cɛ ŋi̱k jɛ go̱o̱r kɔn i̱ ɣöö jɛ la kɔn gak ɛ social media go̱o̱r ni ɣöö kɔn wä ri can rɔ unite. Within unity banɛ mi di̱i̱t banɛ luɔ̱ŋ bi yakä mɛ bɛ thuk ala yakä mɛ thi̱n unity kä thuk tekɛ jɛ thi̱n. Ni ɣöö mɛn ci nuɔ̱ɔ̱rä lu mat ɛ ca lar ɛn ɣöö ci nɛy mat kɔn diaal kɔn nuɔ̱ɔ̱rä yan nɛy lar ɛn tamɛ nɛy mat thilɛ ja̱ŋ go̱o̱r ni ɣöö bi nɛy nyɔk ɛ ya̱k ɛ gua̱a̱m mi go̱o̱r yɛn kum mi thuɔ̱k raan ci raan nyɔk ɛ lɛ duɔ̱ɔ̱r. Ni kɛ cäŋ ma dee yɛn nɛ dee ti diaal dee wä lät ɛn tɛ̈ ɛn raan mɛ nɛy tekɛ Jubɛ diaal jiök ɛn raan bɛ ten kɛ kɔm ɛ kɛn ja̱a̱k dee kɛ kɔm ni thok. Dee kɛ da̱a̱k kɛ dee kɛ ruac kɛ mi wä nuɔ̱ɔ̱r te raar kä yio̱r unite bi kɔn joc bi ɛ kum ɛ ka̱n kɛ liw ban ten dɔɔr kä kɔn bi luäŋ ɛ jääk. Gɔaa ni ɣöö canɛ la ni election ɛ kɔm ni jɔk ɛ lel. Bɛ kula peaceful bɛ kula te mi tɔt mi jɛ kɔn. Kä ci yak dee yak cuɔ̱ŋ ni cäŋ. Unity kä rɔaadɛ jɛn go̱o̱r kɔn. Jɛn la kɔn kuäth kɛ jɛn ciaŋ gak kɔn rɔ bɛl kɔn. Kɛ mi ca ram kɛl nɛn mi däk unity ba guic ni wä ram mi jiɛk jɛ ram mi kun a lɛ ja bi cuɔ̱c bi rɔɔd rɛp. Ɛnɔ. So nɔmɔ dee lar yɛ la apology kä ci lɔcdä tɛth kɛ mɛn cia lat kɛ gul ŋuɛn lät. Ŋäc kɛnɛ nɛ kɛnɛ a näk cɛ ŋi̱ ba col cia col a gɔaa. Ci Kuoth jɛ naŋ ni gɔaa gɔaa kɛ cia näk ni kuäär ëëdan cäŋ ca ku näk ni puɔ̱ny kua̱r rɔ bä thil ram ca näk. Mi gɔaa lɔŋ kä jɛ ram ëë näk na jak na ja näk. Mɛn bä ku ka̱m yɛ la duɔ̱ɔ̱r in bia ku ŋa̱c ɛ ɣöö mi cia na näk cua tekɛ la Nuɔɔr ma la Nuɔɔr wee cɛ guäth bi cu ben nyuur cä raan näk ci na bi ben bi na lɔ ben kɔɔrun. Bi kum lɔ ben. Bi kum lɔ ben. Kä kum bɛ ben kɛ ben canɛ ŋa̱c mɛn canɛ experience guäth kɔn diaal. La bɛ ben dɔ̱ bɛ riath nhiali jak kɛ nhiam bɛ gaat bɛ kɛ wä bök bɛ gua̱a̱n te gaat thi̱n kä Mayom bɛ go̱r bɛ wä bök. Bi dee kul lɔ ben piny ŋa̱c jɛ cɛ yɛ kul da̱k dɔɔr ba gaat kul ben cɔk gaat in cɛ wä cia tɔ̱ gi̱i̱ni. Ku nɔnɔ go̱r jɛ kɛn gaat bia ŋa̱c in wä gaat cia wä la̱th ni. Go̱rɛ gaat gua̱a̱th mi safe. Gaat kɛ dɔŋ kɛ ŋa̱t ni kɛ disable kɛ mɛn. Inɔ ni tɔ̱ kɛn diaal wuɔcɛ guäth ni tin thil UNMISS ni kä wä gua̱a̱th ti UN thi̱n. Bi wä nyuuth thi̱n. Ko̱n target diɛn kɛn ja̱a̱ŋ cikɛ ji̱ ko̱o̱r. Ko̱ ji̱ kɛ ji̱ ko̱o̱r jɛn ku kɛl wi̱i̱ a go̱o̱r gaat kɛn mɛn. La kɛn gua̱a̱n te wuni thi̱n la kɛn a gɔ̱ɔ̱l kɛ ŋäc kɛn ɛ bikɛ ko̱r jek bi the same. Ci wuni ɛ nhɔk wä ɛ näk rɔ kɛ wuni bikɛ jiɛn ku kɛl wä näk ni mɛn te thil te diɛn mac kɛn a gaat. Bɛ kulɛ wä bɛc kä nɛy tin tɛɛr ko̱r. So jɛn ko̱r i̱ kɛn ku jiäk in tɛmɛ la ko̱r in a lät kɛn. Ko̱r nɔnɔ go̱r jɛ bia gaat kɛn mɛn bia woc bia lath guänh te te UN thi̱n. Jɛn nɔmɔ dee kam yɛ mɔ. Ala mɛn dee rep ŋa̱t dun wä mɛn cia lat mi gɔaa mi ci Nuɔɔr diaal lɔcdiɛn tɛth ɛlɔ̱ŋ. Very great job. Ɛnɔ. Kä mɛn dɔ̱diɛn in bia ŋa̱c yɛ Nuɔɔrä ɣöö kɔn ci tëkdan cɛ thiak a tuɔɔk kä ɣöö bɛ ben. Bi Kuoth bɛ kɔn moc kɛ freedom. Ɛ lan ni ci tuɔɔk kä Iran ni. Guic yɛn ɛn tämɛ Iran nan ɛ kɛn nɛ Salva Kiir Mayardit kɛn ji̱ Iran. Kɔn Salva Kiir Mayardit, ɛ la kɛn ja̱a̱ŋ, most of them kɛ Muslim ni pay kɛ rɔ bi ri la Christian mëë ti na jala mëëdan kɛ Muslim ni. So Muslim ideology jɛ nööŋ kɛn ɛmɔ. Ɛ jɛn kul tekɛ ɣöö ŋuɔ̱t kɛ gaat ɔ ɛn Islamic ideology. Ɛ jɛn tekɛ ɣöö bi raan ɛ dictator bɛ gaat kɛ lath kä kuäär kɛnɛ ŋuɔ̱t kɛ diaal bi nɛy ti kɔ̱kiɛn bɛ kul ɛ cieŋ ɛ jiɛk. Islamic ideology ci ram mi Christian cɛ dee lat. Jɛn bä ɛn wee la wee kä Russia, wee mac kɔk Russia. Russia kɛn nɛy tin tekɛ the same goal mɛ kual lat kuäär ɛmɔ ku kɛn kuäär ɛmɔ lɛ la jɛ la wi̱i̱th ɛmɔ bi kul yi̱i̱th kɛ nak puɔ̱nydɛ mɔ. Ca mɛc diaal ca thuk Russia, North Korea mɛc nööŋ kɛn ji̱ communist ca kam wut ɛmɔ yieen yɛn American. Wut ɛ kɛn kul mɛ li̱th ɛ wal. Inɔ. Nɛy tɔ̱ ci rɔ mat mäni ji̱ Imarat, la Imarat. Kɛn diaal ŋäc kɛn ɛ nɔmɔ, mi ci kɛn rial kä. Duŋni ɣöö duŋni a dhual kɛ lat jɛ teny kɛ ɣöö mi lo̱k kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ li̱w ni ɣöö dee na thil freedom. Mäni pa̱nykiɛn kɛ nɛɛkiɛn la ca bä dee tɛn ɛ dee a lo̱k. Kua̱r in pɛl lɛt kɛn ɛ la kua̱r lar kɛ jɔk gaar. Mi gar mɔ ɛ luaŋ ɛ cɛ America mɛ tiam. Bi kɔn wi̱c muɔ̱ɔ̱n cu gɛr kä Islamic kɛ buɔ̱m. Kä ba cu gɛr kä kingdom, kä dark age. La kuäär wal la gua̱nda guɔ̱ŋ ket ji̱ diit kä kun a lɛ cieŋ la kuany ji̱ muɔ̱ɔ̱n. Dee kɛn kulɛ wä la lɛt mi ca ko̱r wä tɛɛr jɔk gaar mɔ cɛ luaŋ raan Iran. Tɛɛ ko̱ ca Iran ya näk i̱ ber communist i̱ ber dictator ci ta̱a̱m ben. Ɛ pal ŋuɔth yal Salva Kiir Mayardit ca dee näk thilɛ missile dee kap mi wa lɛl dee naŋ ni sniper la wa bɛr sniper. Mi ca lo̱k nööŋ jɛ tik. Thil ram dee luaŋ gaŋ kɛ ji̱ Mɛrkɛm. Ji̱ Mɛrkɛm ti sɛɛt kɛ rɔ dee kɛ Kiir wä kɛm ni ŋäc jom dan bi kɛn a käm raar. Ba nööŋ ni kɛ Mɛrkɛm ni. Ci gua̱a̱rdiɛn cɛ ben. Kɛ ɣöö kɛn nɛmɛ kɛ liwä regime mɛ, ala Donald Trump kɛ ɣöö la ŋɔak translate, bɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ni ɣöö ca well figure ɛn Mɛrkɛm mi bi wi̱c muɔ̱ɔ̱n bɛ tëk kä rik. Kɛ ɣöö history Mɛrkɛm cikɛ ti ŋuan ikɛn kɛ la̱t. Saddam Hussein ɛ jɛn la̱t mɛ ca la̱t ram mɔ cu kɛn ɛ näk. Cu Iraq cɛ gɔaa tämɛ te development. So kɛ ci wut ɔmɔ näk. Bi kɛn wi̱cdiɛn nyɔk riet bä kä nɛy tɔt yaak naath bɛ wi̱cdɛ riet kä ram näk gaat kä South Sudan kɛn ɛ wut yal mɔ 70 näk naath kä Uganda ca woc kuäärä. Dɔŋ thi̱n kä cieŋ naath jiäk. So bɛ wi̱cdɛ riet thi̱n ba kɛp kɛ nɛy tɔ. Ruany tin nyɔn nyuɔn la lat kɛn guamɛ ji̱ Africa Union kɛɛl ŋa̱t la kɔn ka guic kɛ nyɔn nyuɔn tɛ go̱r kɛn wä bikɛ pɛn gua̱thiɛn bɛ dit ba serious ɛn duɔɔr ɛn jɔk nɛmɛ. Kɛ ɣöö ba nɛy diaal kɛ a kuäär wä näk kuäär ɛn kuäär pa̱nycɛn ba pa̱nycɛn den ci duɔth ba go̱r ba kɛp. Kɛ ɣöö nɔnɔ jɛ ɛn lar jɛ ci chance yɛ thiak ɣöö bɛ pɛn. Ɛnɔ. Nɔmɔ banɛ Kuoth pal bum kä ɣöö a wä lɔc America ɛn ɣöö tëëkɛ nɛy ti nyuɔn a bä wi̱c gua̱a̱ mi cɛ mɛn guic kɛ. Ti näk na nɛy ti nak a bä tekɛ yiey cɛ ni kɛ nɛy ti nak a ti kɛ Islamic State. Kä nɛy ti ku duɔɔr play tɔ ti näk na ti näk gaat ti ni kɛn mɛn ku kɛn ala ku kɛn support ni communist ku undemocratic. Ɛn ɣöö dee gat näk kɛn ciek kɛ disable kɛ ram mi diaŋ dɔaŋ mi di̱i̱t. Inɔ ɛn ɣöö dee na yiɛn bä la thil na cuɔ ci na ruac. Bi raan ruac ba lor ɛ cäŋ ba bin kɛp ɛ cäŋ lat ni thuɔ̱k ba ilath sijin. Undemocratic. Kä wecdan mëëdan kam ji̱ raan la democratic country mi tek kä America mi la wec kɛɛl kä wi̱i̱ tin ku America support. Development ni kɛ li̱w dee lat America kɛn European Union. Ni di nhɔk ɣöö dee raan luaar wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Mi Salva Kiir bɛ ri̱t kɛn ja̱a̱ŋ kɛn ɛ ji̱ council ba naŋ kä Russia, ɛ jɛn ku kɔn lɛ lo̱k ɛmɛn ku kɔn lɛ tɛɛr kɛ Kiir. Kɛ ɣöö nɔnɔ bɛ mɛt kä bɛ kɔn dhil luäk kɛ terrorist. Inɔ. Nɔmɔ dee lar yɛ. Kɛ ɣöö kɛn ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n tɔ̱. Kɛn nɛy ti ɛn terrorism ci kɛn a pay tok kɛn Muslim ni. Lät kɛn a gua̱a̱ bär. Mi la duŋdiɛn. Pal kɛ näk kɛ naath. Inɔ. Pal kɛ näk kɛ naath. La mɛn ku kɛn practice terrorism. Thilɛ mi kɛ ji̱ nyiri. Ala religion la peaceful religion a Christianity. Kɛ ɣöö nɛ go̱o̱rɛ jɛ banɛ pal bum kä banɛ go̱o̱rɛ gɔaa ni ɣöö ɛn wut ɛmɛ yɛn nɛy ti ŋäc thok, yɛn nɛy ti thiee kɛ America, yɛn nɛy ti tin la ŋa̱t tin dee duɔɔr lua̱ŋ kä South Sudan, ɛn ɣöö dee kɛ South Sudan dee kɛn change. Go̱o̱rɛ jɛ bia wä kä ŋa̱t bia bi yɛn duɔɔr la ci jɔam kä mi ti̱i̱ kɛ lua̱ŋ ci ɣöö te kɔn gaat te lua̱ŋ bi wä kä America. Ba wä lar ni mi ba sur te kɔn ba wä a nyuɔth kɛ jɛ bɛ kɛ nɛn. Nɔmɔ dee lar yɛ kä dee appreciate yɛn nɛy ti ci ko̱ yɛn col yɛn duŋdun ɛ ɣöö dee na bɛ näk ɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ ɣöö cia col. Bi kɛn ɛ ku guic kɛn nɛy ti kua ji̱ kumɛ ti mi bi ku ben ɛ ko̱r kɛɛl kɛ nɛy ti cɛ mɛ ci wut ɛ di̱i̱t ɛ cual ŋa̱t ɛmɛ. Pul ja̱ŋ ɛ wa cɛ rɔɔdɛ jiɛc bɛ yiëth kɛ na ko̱ ca ja̱a̱ŋ wä näk. Kä jɛ ni naŋ na ɛn ba ku guic ɛ ŋuɛn. Inɔ. Nɔmɔ jɛn ku la failure te kɔn la kɔn gak jɛ ku guiɛ jɛ gua̱n di̱i̱t di̱i̱t mɛ gua̱ndan. Mi ci Kuoth moc kɛ buɔ̱m, raan mi ti kɛ buɔ̱m la gaŋ ni gaatku. Ci kulɛ wi̱i̱ a nööŋ ni gaat ram dɔ̱diɛn bi gaat kulɛ bi näk. Ki bi gaat naŋ bi ka̱m ram mi ram pɛr buɔ̱mdun bi gaat kulɛ wä näk. So nɔmɔ ca dee cɔl ɛ buɔ̱m. So Pul Ja̱ŋ ɛ wut kɛl mi guic kɛ gua̱n wun tin cɔal i̱ Bul kɛ ɣöö jɛn ci duɔth ɛ gua̱a̱k wun tëë ci li̱w ci mëë te mat tip nhial kɛnɛ Gatdet Yak. Ci Gatdet Yak ɛ dee lat ti naŋ Bul wa näk. Ci Gatdet Yak ɛ dee lat bä mi ca na ku näk ɛ confession kɛ ɣöö dɔ̱ mi cɛ kɛ naŋ wa yieen ɛ ya wä näk. Ci na jiɛn i̱ kɛ nɛɛkiɛn col i̱ bɛ ɣä ŋak i̱ bɛ dee jil jakɔɔr in wi̱i̱ a yiëëth ɛ kɛ cɛ dee lat. Dee jiöŋ i̱ ram mi ko̱ ci na näk dee ko̱r kapä jɛn. Dee ŋuɛ̈ni wä tin dee jɛ bo̱o̱ dee wä cuɔp ni lɛɛr mi ɛ Gatdet ni kɛ näk i̱ ya ca na näk mi ɛ naŋ confusion dɔ̱ wa yieen mi ɛ liŋ ya näk ram mi ci jɛ. Dee jiök kä ci kɔn te ko̱r dee ko̱r kap. Dee ko̱r kap cɛ ruac kumɛ cɛ dee liŋ ko̱r dee ŋa̱c ram mi cɛ jiɛn kä kumɛ cɛ lɛ ni kumɛ. Jɛ ni kual nhɔk diɛn kɔn kual a par ɛ mɛn tɛ kä Pul Ja̱ŋ ɛn ta̱ŋ. Cɛ duɔth la dee lɔ duɔth gua̱a̱r nɛn tɔ̱tɔ̱ koc mun wec a jɛ tëë mɛc. Ku la ni ti jiɛk ɛ tɔ nyiŋ buɔr. Yiëëth ɛn a jɛn nɔmɛ cɛ bi ŋɔ̱a̱ ba näk ɛ Bul. Kɛ jɛn ku kɔn lɛ guic ɛn ku ja̱a̱ŋ lɛ la̱t bi ja̱a̱ŋ moc kɛ riɛk ba i̱ näk ɛ gatdu. Bɛ i̱ kul dɔl. Tekɛ rɛy nuɔɔrä kä ku kɛ represent ni ja̱a̱ŋ cɛ rɛ mɛ la foreign relation la tekɛ ambassador bä nyuurä country mi kä ku represent country diɛn. Tekɛ la nuɔɔrä la tekɛ ji̱ nuɔɔrä kä ja̱a̱ŋ guic kɛn mɛn gaŋ kɛn ja̱a̱ŋ. Yɔ mi a ja̱a̱ŋ lät kä duɔɔr bi kɛn gua̱n a ŋa̱cni gua̱a̱k ko̱ tekɛ rɛy nath bi kɛn lar ŋak kɛn lɛ duɔɔr ɛ ŋak ba kɛp ba ka̱m ja̱a̱ŋ bi ja̱a̱ŋ a wä näk. Yɔ ja̱a̱ŋ bi ni duɔɔr bi la̱t bikɛ na kɛp cua wä a naŋ. So nɔmɔ bɛc. Agenda rɛw dɛn dee wä kä Greater Maiwut. So dee jiö yɛn ŋuɛ̈ni diaal te kä Maiwut kɛnɛ Loŋ Cuk ɛn ɣöö yɛn. Ta̱a̱ ca ta̱a̱ mɛ bɛc bɛc kɛ jɛn guic kɔn mɛ kɔn diaal kɔn nɛy ti gɔ̱a̱r kɔn tin ci duɔth la ɣöö ŋäc duɔɔr kä Maiwut kä ci duɔth kɛ buɔ̱m kɛ ɣöö ŋuɛ̈t jɛ la buɔ̱m wecä kä cik cia gɔ̱a̱r. So yɛn go̱o̱rɛ yɛ bia rɔ mobilize. Ala mɛn lat kɛ nɛ kɔn dit in ci dit wi̱c nath cɛ nyuɔ̱ɔ̱n. Mi wä kɔn guɔ̱ɔ̱rä jɛ banɛ thuuk. Kä thil development ni wä ben wi̱i̱dan ɛmɛ dɔ̱ŋ. Kɛ wä kuanɛ kɛp ni kɛ wä car kua lan ni ni kɛ 2014 ni bɛ wut cɔal i̱ ŋa̱t Bor Rayrom. Bɛ ni kɛ wä Pagak kap kɛ bi mal te wanɛ ba car nööŋ ba duel wal nööŋ ba ŋuun nööŋ ti la nyiŋ kum. Te thil duel wal a nööŋ ɛn kɛl thil duel gɔ̱r a nööŋ ɛn kɛl Maiwut kɛnɛ Loŋ Cuk ti la nyiŋ kum tin diaal te thin duel gɔ̱r kɛn duel wal kɛ nyiŋ humanitarian ti dee lat ɛn thil kum te thin ko lat bä ni kɛ wee kum thil cak cɛ guam lat kä cɛŋ ji̱ kɛ jiɛk. So nɔmɔ lath ɛ wi̱i̱dun ɛ gɔaa la gua̱a̱th ti humanitarian thi̱n kɛɛliw. Ɛ gua̱a̱th ɛ kum nɛy ti ca kul lo̱o̱k kum tin ca isolate tin ca näk tin ca juɔc dɔɔr. Bi humanitarian bɛ kul jiɛn bɛ kul ɛ luäk kɛ ɣöö thilɛ kum bɛ kul jiɛn kum wi̱c muɔ̱ɔ̱n kol ɛ luäk ɛ jɛn bi kul a kum ɛ diɛl. Inɔ. So ɛn ɣöö ku kɛn la nööŋ ji̱ nath bi kɛn bi lar ɛn ɣöö kɛn agency ni tɔ̱ organization ni kɛ nyiŋ kum mi ci mi go̱o̱r ɣöö bi lɛt bi dhil thiay ɛ kac. Ɛ misleading. kɛ kui̱dan kɛ cuŋ kɔn. Kɛ ɣöö dee ɣä dhil jiök kɛ kɛn humanitarian agency kɛ aid bikɛ cuɔ̱ŋ cuɔ̱ŋdiɛn yɛn ji̱ kum cuɔ̱ŋ ɛ cuɔ̱ŋdun. Mi go̱o̱r yɛ ram mi go̱o̱r lat kum bia moc lat bia employ kɛn nyiŋ kum. But nyiŋ humanitarian kä jɛn la humanitarian thilɛ kɛ connection kɛ yɛ unless banɛ wä man security. Mi tëë mi dee nɛy näk bakɛ yɛ cɔl. Inɔ. But ni wä ba ran employ ba docs mi wä go̱r i̱ ŋa̱t cɛ go̱r. Docs mi ran nyuur ran wä te ran ka identity ran South Sudanese. Bɛ nyuur yɛn kɛ wä tëë ka ID card. Inɔ. So kɛn tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal lat kɛ tɔ̱. Yɛn go̱rɛ jɛ bia ro̱dun mat agɔaa kɛn yɔw ti nyɔn nyuɔn tɔ̱ mi kɛn manazamat cikɛ la nyiŋkiɛn palä kɛ kɛ. But cua cuɔ̱ndan cua päl. Go̱rɛ jɛ bia dhil duɔl mëë ci tuɔɔk cɛ ŋɛ luɔ̱ŋ cukɛ rɔɔdɛ cɛ nyɔk. Na ci loc jɔk nyɔk wä na yiëth ji̱ baar ki ram dee yiëth kɛ raar. Ram mi Gajak a ci yiëth Gajak nyɔk kɛ duŋ nɛ ɛn ti̱ti̱. So yɛn ŋuɛ̈ni mat rɔɔdun bia nɛy ni dɔŋ ti kɔn i̱ rɔ mat kɛ ja̱a̱ŋ tin ci wi̱cdiɛn ci duɔ̱ɔ̱r cɛ bi mal lɔcdiɛn. So banɛ cu mi ci kɔr dɔŋ bi na cu nyiëëkɛ. Ba yu tuk wi̱c bikɛ yu wä kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ. Inɔ. Kɛ ɣöö ci kɛn ŋi̱ethdiɛn ci kɛn bi gɛr kä ta̱a̱ ŋa̱c kɛn ca ka̱ŋ kɛ ka̱ŋ mi di̱i̱t. Tha̱a̱ŋdiɛn dualkɛ kɛ ɣöö mi ci raan ŋi̱eth ɛ gɛr dee käp thilɛ gua̱a̱p bo̱o̱th thi̱n. Dualkɛ lia̱a̱. Tha̱a̱ŋ nath dualkɛ ɣöö dee raan yio̱w luuth. Tha̱a̱ŋ nath guic kɛn ɛ ci Nuɔ̱ɔ̱r bi succeed ci cɛ kɛ moc kɛ heart failure ci lɔcdiɛn cɛ ŋɛɛr. Ɛ kɛn dɔ̱ ci Nuɔ̱ɔ̱r i̱ ci kɛn bi pa̱a̱th kä Nuɔ̱ɔ̱r i̱ bikɛ pa̱a̱th. Ɛ cäŋ ca dak piny ca kɔ̱a̱r piny nɛ diaal ɛ cikɛ thil ɛ cɛ thil a i̱ ɣöö ɛ lat kɛ mɔ kɛnɛ Nuɔ̱ɔ̱r mi Nuɔ̱ɔ̱r mi diec in bo̱o̱r. Ŋotɛ ɛ la liŋ ɛ li̱th ɛmɛ mi cɔal i̱ ŋa̱t ɛmɛ mi cɔal i̱ Mɛrkɛm ɛmɛ kɛnɛ jɛn European Union mi ci kɛn bil i̱ kɛn a päl. Riɛk Macar i̱ kɛn lɛlɛ. Thilɛ gɔaa bɛ wä thi̱n bɛ wä ni kua̱r dee kɛn wä ka̱m ni raar rɔ dee wee bɛ wä kua̱r kɛ ɣöö mëëdan agreement i̱ can lat jɛ nɛn. Ɛnɔ. Kä mi wä kɛnɛ wä näk ɛ jɛ lia̱a̱ kɛn nɛn kä Iran. Cɛ bi näk ni Salva Kiir kä rɔ ba näk ɛn diaal mɛn ni ma kuec luɛth kɔn ba raan go̱rɛ ba jɛ ko̱n tɛ wut ɛ puɔ̱ny cɛn in a näk ɛ ŋa̱t mɔ kä Iran. Ca näk kä go̱r kɛ nɛɛk ɛn tamɛ kum Mɛrkɛ mɛ ŋot ɛ thi̱n mɛn tɛ deployment mi bi te pay kɛn Israel. Jɛ riak nhial nhial go̱r jɛ kɛ GPS ni kä go̱r jɛ piny kä ground force gua̱a̱n duel duel li gua̱a̱ cɛ rɔ tɔ̱w thi̱n. Ba kä jiäk in diaal kɛ nɛy diaal dee la political figure kuäär security ŋu ca ciötkiɛn kuɛn mi guic kɔn social media bikɛ nɛn. Ciötkiɛn ya kuɛn in diaal nɛy ti go̱o̱rkɛ ba go̱o̱rɛ ba jɛ kɛ kɛn the same to Makuei Luɛni. Wut yɔal Puɔl Naŋ Majiökni. Taban Dɛŋ Ga̱a̱cni ŋa̱a̱ni. So kɛn nɛy tɔ̱ kɛ ciɛ gaat näk mi wä kɛ kɛn wä dui̱r ji̱thdiɛn ci mi la kɛ lar Riɛk Macar a nak, Riɛk Macar a nak. Bɛ bɛc. Bikɛ li̱w ni kɛn jɛ kɛ jɛn the same time kɛ Riɛk mi wä kɛn wä luaŋ a näk. Kɛ ɣöö ba gör wi̱c muɔ̱ɔ̱n thilɛ gua̱a̱p bikɛ ro̱o̱diɛn tɔ̱ thi̱n. Ɛnɔ. So kɛn tɔ̱tɔ̱ nyoth jɛ ŋot bi dee Nuɔ̱ɔ̱rä dee kɛ succeed kɛ ɣöö la̱t kɛn i̱ cu. Go̱o̱r kɛn ɣöö wec a luɔc kä democracy ba constitution ba go̱o̱r. Kä ca ja̱a̱ŋ nɛn ɣöö la̱t kɛn i̱ ɣöö bi na wä kä communist, bi na wä kä Islamic world, ba ti jiäk ba wä bi la̱t. Ba wec ba riɛt kä Islamic State, ba riɛt kä undemocratic state, ba ti jiäk ba citizen ba cieŋ jiäk, bi na rɔ näk, mi thil i̱ wat mi te kuäärkä bi te riɛk. Bi kuäär ba kɛl kä rɔadɛ jɛn riɛt mɛn lar thilɛ advisor. Nɔmɔ ci ŋuɔ̱t mi gɔaa kɛn wi̱i̱ ti cien tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal ka däkä thilɛ wec mi te mal thi̱n. Ɛnɔ. So nɔmɔ jɛn dee lat yɛ mɔ yɛn ji̱ Greater Maiwut go̱o̱rɛ jɛ bia ruac bum bia ro̱dun mat yɛn ŋuɛ̈tni. Banɛ car kui̱ wecdan kä wecdan banɛ lɛl di. Instead of ba naŋ ni kɔn wun kɔn yiëth kɛ nɛ kɔn cɛ bi ben. Kɛ ɣöö kɛn thiɛŋ tin tekä Maiwut bä. Ɛnɔ. Ɛ jɛn thiɛŋ ki̱i̱r ɛ kɛl ɔ mi kua kɔn woc kɔn gaa gua̱ŋ thi̱n kɛn thiɛŋ tekä Maiwut. Täämɛ mi ji̱ lo̱ŋ i̱ cuk ti kɔ̱ŋ ci ɛn ja̱a̱n ti jɛn guŋ ki̱i̱r la canɛ man rɔ. Te tha̱a̱ŋ gaa gua̱ŋ gua̱a̱ mi kɛ lo̱ŋ i̱ cuk tha̱a̱ŋ gaa gua̱ŋ gua̱a̱ mɛ. Te tha̱a̱ŋ thiɛn kä lo̱ŋ i̱ cuk tha̱a̱ŋ thiɛn gua̱a̱ mɛ. So thilɛ kɔn ŋa̱t kɛ jɛn nɛɛr ran rɛɛr kɔn riɛm kɛl. So cɛ gɔ̱a̱n wä dee kɔn näk raan mi ben mi ja̱ŋ kuɔl ben nyuur ji̱ nath kuɔl na la jiök ɛ nyieny bɛ kulɛ nyuur kɛ nɛɛkɛ köön tɛɛ cɛ ja̱ŋ mi naŋ köön bɛ kulɛ ja̱ŋ ni kɔn dia yiëëth kɔn kärɔ. Ku ja̱ŋ lɛ ti nyuur cɛ kɛn nɛy ti tɔr i̱ duɔth bɛ lɔ tɔr piny. Ti ja̱ŋ kɛl bɛ ja̱ŋ kulɛ moc kɛ ŋa̱t kɛ guɔ̱r. Kömi a köö tɛɛr ɛn tämɛ ca lo̱ŋ cuk cia wä däk ɛn bar cɛ ŋi̱ nɛy ram mi dee moc guɔ̱r daa ja̱ŋ. Dee ja̱ŋ ben create gua̱a̱k kui̱ yɛn dee naŋ nɛy dee lar wä ja̱ŋ mɛ jiɛn dee naŋ ko̱r gua̱a̱k mi la gua̱n di̱i̱n da̱a̱n dee moc kɛ guɔ̱r dee ram mi cɛ lɛ jiäk ɔ bɛ promote kä gaat däman ti dɔ̱k kɛ raan ben Maiwut ba tëë ni kä ŋa̱t dee wä moc guɔ̱r kɛ juk. Dee ben nööŋ wi̱i̱dun i̱ cɛ ji̱ ram kɛɛp lo̱ŋ cuk. So mi nyuɔ̱n wä lat kɛn baŋ. Kä ci kɔn baŋ bi lat gɔaa ni ɣöö banɛ li̱w kä tɛɛr kɔn cuɔ̱ɔ̱ŋ da̱a̱r kɛ ɣöö mi ɛ path run ban duɔɔr jɛth. Nɛmɛ jɛn general advice in dee ka̱m yɛ walɛ. Yɛn ji̱ may wut kɛɛl kɛ Nuäär ti kɔ̱kiɛn ni bia te mal, bye bye.